Dim yn coelio hyn. Be sy? Sy'n bod ar bobl? Pa fath o fyd da ni'n byw yn efo ti'n mynd? Wedi cael llampal. Mae rai fi fynd. Mynd i le? Dwi'n nim. Rwla. Mae well gen i fod allan yn chwilio am Cynan bach am dy wirion yn tu ma. Be am ceg? Mae hi bellach yn 3 diwrnod ers i blentyn gael ei gipio o dref glan raf. Dwi'n yn gweld bai arnoch chi. Sori? Fysa chi'n meddwl bod dim byd arall yn digwydd yn lle yma? Cwbl mae pobl yn siarad amdano fe ydy'r babi na sydd wedi mynd ar goll. Ti o ddifri? Oedd rhywun di clywed bod y fam ddim hyd yn oed yn gwybod beth oedd enw diwetha y ddynes ath ar babi. Na lle oedd hi'n byw, na dim byd. Naid chi feddwl bod rai pobl just ddim yn ffit i gael plant. Allan. Ti'n mynd fodfadd yn bellach yn y car ma. Fedrwch chi ddim naid yna? Watcha fi. Dwi'n isio rhywun ddod â chdi'n agos i'n Harry. Ti'n gwybod ei mag yn deall llai. Dwi'n mynd i reportio chi. Allan? Ta ti isio fi ddod fi allan? Yn ffadus nes yn llwyddo i gael trefna na hi. Felly ni di gadw lle gyda'r fi. Felly ni di gadw lle gyda'r fi. Chos ma'n edrych fel bod cael ei hen oeri. Helo, Caps. Penmaen mawr. Dwi ar fi'n darfod shift, mae gen iawn. Desperate. Pam lle? No. Wel, dyna da chi'n gael am beidio bwcio fo ni tro cynta, de. Ia, iawn. Be di'r enw a lle da chi eisiau pick-up? Ynddo mae gen i syniad, Mrs Jones. 20 munud, iawn.